Мен Гаталаны Османны къызы Баблинама. Туугъаным да, джашагъаным да Къумуш элде болгъанды. 36-чы джыл 27-чи майда туугъанма. Юч эгечим болгъанды. Менден гитче къарнашым болгъанды, анам болгъанды. Атам Сталин колхозда малда сюрюучю болуп, къошда джашагъанды. Юйге келип, кетип, келтирип, харнебизни къарап, бек анам юйде, анам бал четенлерибиз болгъанды. Анам алагъа къарап, бал джыйып, флягала бла анам аланы салып тургъанды. Аны бла къазауат чыкъгъанында мени атам Гаталаны Осман, Махмутну джашы, аны тенгли кёп киши Микоян шахаргъа военкоматха келгенле. Военкоматха джыллары келген эр кишиле келип, къазауатха алыгъыз дегенде, алыргъа унамагъанла. Сизни джылыгъыз келгенди деп. Артда аланы барысын да, аланы барысын да труд армиягъа алгъанла. Труд армиягъа алгъанларында Худесге, чегетге агъач этерге элтгенле. Джайда, къышда агъач этип тургъанла анда, Худесде. Мени уллу эгечим Нюрсият айта эди бу хапарны. Неме, анам башларын этип бере эди да, дейди. Чындайланы, носкилени. Мен да этип, атам бир айдан, эки айдан келсе, ол ийирип, джюнден кёнчекле да этип, носкиле да этип, мени атам аланы алып кете эди. Алып кетип, ол анда булагъа тамадалыкъ этген солдат, офицерле алагъа берип келе эди. Ма алай ишлеп тургъаны бла ол агъачны, кесген агъачларын, Огъары Ташкёпюрню джанында ол айрымкан барды. Ол Худесден анга ийип, анга атып, андан да мешна бла, арбала бла ма ол агъачланы Джёгетей аягъына поездге ташып тургъанла. А немсала келгенлеринде, элге келгенле, ала, ол труд армияныкъыла. Ала да элге келип, элде да туруп, немсала келген заманда эки колхоз болгъанды. Тельман колхоз, Сталин колхоз. Ол колхозну малларын барын да чачхан этгенле элге. Мени анама токълу бергенле. Ол токълу да харам болгъанды. Артда немсаланы къыстап, солдатла келип, къызыл аскер келгенинде, ма ол малланы барын да джыйып, элден, мени анам да ол токълу ючюн бир къой бергенди. Аны бла колхозну малларын джыйгъанларында мени атам малчы болуп, Къобу башына кетгенди. Къобу башына кетип, алайда ол кёчюрюрге келген солдатла барысы да, эшик алда бизде гён болгъанды, ол заманда гён. Ол гёнде нартюх болуп, ол нартюхню, нартюх тартханда тирмен болгъанды уллу арбазда. Ма ол къазакъ солдатла ол нартюхню тартып, машоклагъа къуюп, ма былай чырмап, башларын тигип, 12 машок нартюх хазыр этгенле. Машалла. Казак деп, орус казакла, казаки. Къазахстанны казаклары. Къазахстандан келгенмелле ала? Солдатла. Ала. Казакла, муслиман казакла. Муслиман казакла. Машалла. Аны бла туруп, неме этгенден сора, уже ноябрь ай келе. Сёлеше элле бизнича, не? Хо, ала. Аны бла кёчюрюрге тебрегенлеринде, эртденбла-эртденгиде келип, эшик къагъылып, атам Къобу башында къошда, анам, ма ол къазакъ солдатла ма ол 12 машок нартюхню мешнагъа джюклегенле. Машалла. А офицер айтханды: «Алмагъыз, ингирге къайтып юйге келликсиз», — деген. Аллах, Аллах. Ол къазакъ солдатла айтханла анама: «Апа, — дегенле, — къайтып келлик тюлсюз. Узакъгъа кетериксиз. Кетериксиз. Къайтып келликсиз дегенинде, отха бир челек неме да къуюп, кёмюр да къуюп, бир чоюннга джырна къуюп, бир чоюннга да къакъ эт салып, мени анам эшикге да кирит салып, ачхычланы да хурджунуна салып чыкъгъанды. Къайтырыкъбыз дегенча. Хо. Аны бла кетип Къазахстаннга. Эсинге бир тюшюр ол поездни къалай джюклеген элле? Сиз Джёгетейденми кетген эдигиз? Джёгетейден кетгенбиз. Кёп адам бармы эди сизни вагонда? Вагонну ичи топ-толу эди. Топ-толу, аха. Олтурур джер да джокъ эди. Аны бла ма алай кетип, Ауушхан иш бармы эди? Ауругъан, ауушхан, кесинг кёзюнг бла сабий. Ауушхан болмагъанды. Сизни вагонда. Кёрмегенбиз. Сора ол баргъан джерде, къайда станцияда, энди ма ол поездде, ол вагонда, ол хапарны эшитгенме. Джукъгъа да кёчюрлюк тюлле. Волгагъа, Волганы кёпюрюне джетгенлейге, Волгагъа къуярыкъла деп, эл джылап, сора Волгадан ётгенден сора миллет ма алай басылгъан. Аллах, Аллах. Аны бла биз тюшгенбиз Джамбулский область, Чугуевский район, колхоз Имталыгъа тюшгенбиз биз. Колхоз Имталы? Имталы, хо. А ол не сёздю, Имталы? Элни аты къазакъча. Анда джолну ортада джол болуп, бир джанында къабырла болгъан, бир джанында эл болгъанды. Аны бла 43-чю джылда бошалып, 44-чю джыл. Ауругъанла, ёлгенле кёп болгъанла. Ёлген кёп болгъанды. Эсинге тюшюр аланы. Ала да. Мени атам ауруп, немеде, апрельде келгенди, юзюню табып. А къайда эди ол? Ну, ол къошдан кетген. А, къошдан, билмейме, къошдан, ма ол юсюнде не кийими бар эсе, аны бла кетген. Аны бла докторгъа барыргъа, элден чыгъаргъа эркинлик джокъ. Аны бла атам ауушад, майны 5-исинде. Аллах, Аллах. Атам ауушса, анам энди айтханды, хар несин да этгенди атамы, ючюнчю кюннесин да. Аны бла анам ауругъанды. Анам ауругъанында ол гитче къарнашчыгъым, 2 джыл не болгъан, анам сапрандан ауругъанды. Ол сапран къарнашчыгъыма да джукъгъанды. Къарнашчыгъыма да джугъуп, аны бла май да кетип, июнь да кетип, июньну 19-унда мени анам ауушханды. Аллах, Аллах рахмат этсин. Кюндюзюнде анам аякъ бла барыбызгъа да айран ичирип, уллу эгечиме айтханды: «Къызчыкъ, сен Аллахха аманат, Бавлина сеннге аманат», — деп, мени аманат этгенди. Аны бла 20-сында анамы асырайла. Муну къумушчула да болалла, джууукъ джетген Кёбеклени Хаджият зат болалла, ма ала бизнича кёчгюнчю. Энди бу къабыр къазгъанла да, эр кишиле джокъну орнунда элле да, къартла, сабийле. Аны бла анамы асырайла 20-сында. 20-сында ингирде мен тас болуп къалама. О, къалай тас боласа? Тас болама. Къазакъ да, къарачай да бары да излеп, чыгъып тапмай, къарангы болуп къалады. Аны бла эртден-бертденгиде бузоу къыстай баргъан къазакъ къатын. Мен анамы къабырыны юсюне джатып, джукълап тургъанлайыма кётюрюп алып келген. Ала мен ол баргъанымы эсгермегенле. Аллах, Аллах. Ол къабырны юсюне джатып. Ол хапар а ёмюрде юйде къымылдамагъанды, Байдымат. Аны бла 92-чи джыллада ортанчы эгечим 88-чи джыл ауушады августда. Ораза ачылады да, мен Къумушха къабырлагъа барама. Къабырлагъа барсам, анда Кёбеклени Хаджиятны къызы Залимхан Хаджиятдан ауушуп, джашы да Сапарали апенди болуп турду да Къумушда. Аны эгечи. Аны эгечи меннге ма бу хапарны айтып иеди ол кюн. Сени къалай тапханларын, не? Сора тохта, ма, энди бир айт анда, ма, джашап, къалай джашадыгъыз да, эки эгеч? Тёрт эгеч болуп. А, ну, къалай, вот, не ишлеп? Джашагъаныбыз, инджилмегенбиз. А къызла колхоздамы ишлей элле? Огъай, огъай, ишлеген адам болмагъан. А ётмек ишлей? Ол алгъан мюрзеуюбюз, ол машокла. Ну, ишлеген болур элле андан сора да. Огъай. Андан сора ол пособие берип тургъанла да, ашарыкъ. Ол, аны бла, ма бу хапарны айтып, мен ма бу юйге эгечиме келеме. Бюгюн былай-былай эшитдим десем, къой, къой, тели Залимханны не хапарын айтаса, дейди. Сора айтама, Залимханнга тели деп ким айтады? Ол кюн жашауумда мен эгечими алай жылап эшитмегенме. Ма былайда олтуруп, ма бу диванда къаты къысып, къычырыкъ этип жылады да. Аллах, Аллах. Сени бир насыбынг, ол кече ол къабырда уянмагъанынгды. Хо. Аны бла турабыз. Аны бла алайда тели ауруу чыгъады. Ол ачлыкъны хар нени юсюне да. Тели ауруу чыкъса, энди къазакъмы, къыргъызмы, не болгъанды, аны билмейме. Къарт киши келгенде, уллу эгечим Нюрсият ауругъанды. Къызым Нюрсият дегенде, Нарзиятха айтханда, апкенги жашарын сюе эсенг, ушхуур берип, ушхуур ашатма дегенди. Апке деген не сёздю, апке? Эгечим, эгечим. Аны бла ашарыкъ десе, хаман суу берип тур дегенди. Аны бла кетип, ма ол киши, къарт киши, къамишни ма ол баш немеси барды да, пуху. Ма алары бла, ма былай къучагъы бла жыйып келип, Нарзиятха, эгечиме берген. Хар кюн сайын ма муну салып, къайнатып, ашарыкъ бер десе, ма ол сууну ичирип тур деген. Къамишни башын не? Хо, башын. 17 кюнню ичиргенди ма алай уллу эгечиме. А неге болуша эди ол? Ну, ол тели ауруугъа болушханды да, дарман. Болуша эди, не? Шой, о. Аны бла уллу эгечим сау болады. Андан сора экинчи эгечим Нарзият ауруйду. Дагъыда манга келтирип, ма алай берип, ма алай. Къургъагъан или жашил неме, башчыкъла? Ну, неме, къургъакъ, башлары къатып. Андан сора ол сау болады. Ол сау болсугъандан сора мен безгекден ауруйма. Мен, энди сёзюн айтама, мен аурурумну аллы бла, ол анам ауушхандан сора ол къарнашчыгъым да ауушуп къалады. Аллах, Аллах, Аллах. Анам ючюнчю кюнде, 21-инде. Аны бла биз тёрт эгеч къалып кетебиз. Аллах, Аллах. Аны бла ортанчы эгечими жууукъларыбыз болады да, Хауаны алагъа элле. Барды айт. Ну, алайдан кёчюп баргъанла болады Меркеге. Аны бла ол ары кетеди. Аны бла ма алай ауруп, аны бла мени анам эки къарнашы, эгечи, ала Жамбулда болалла. Анам эгечи Таласда, анам эки къарнашы Жамбулда, Учхозда. Бизни адресибизни да табалла. Анам эгечинден туугъан Халис барып, Меркеден Хауаны алып кетеди ары. Аны бла комендантдан пропуск алады анам эгечи, тапханын сатып. Анам эки къарнашыны бири бара тебресе бизни кёчюрюрге, ерге унамайла. Энди Чу бла Жамбулну ортасы узакъ турады да. Сора алайда анам эгечинден туугъан къызны иелле. Ол бизни кёчюрюрге барады. Ол хапчукъ, хар нени къоюп, кесибизни алып кетип тебресе, энди ала бары да ауушханла. Токъланы Биймырза, аны юй бийчеси Маржан. Алайда Биймырза къазакъ кишини арбасын алып, хар небизни да жюклеп келип, аны бла бизни Жамбулгъа, ма ол анамы эки къарнашы болгъан жерге келтирип кетеди. Андан жазала болады. 46-чы жыл болады. Анамы гитче къарнашы айтады: «Не сени бла турсунла, не мени бла турсунла». Анамы уллу къарнашы айтады: «Сени юйюнгдеги нелери болады, сабийле барды. Мени юйюмдеги нелери болады, сабийлери барды. Не барды. Кеслери башха турургъа керекди». А немеде, Къумжатада да анамы уллу эгечини юйдегиси болады. Андан сора анам да эки къарнашдан туугъан Коуйланы Томай, аны юйдегиси болады. Энди билсенг, врачны аны, айтып эшитген эсенг, ма ала. Аны бла биз ма ары кёчюп кетип, энди уллу эгечим Бир къазакъ юй да алады, сатып. Анда турабыз. Уллу эгечим ишлейди. Къайда ишлейди? Колхозда бачха, сабан чабады. Чюгюндюрде ишлей болур. Чюгюндюр, гардош. Нартюх, анда. Анда ишлеген да этеди. Орден Красное Знамя Трудовою да барды. Машалла. Ол эгечиме. Орден, медаль. Аты къалайды? Нюрсият. Неме, 41-й, 45-й медалы да барды. Ту, машалла. Ну, грамоталары да барды. Аны бла дагъыда турады да, 52-чи джыллада анамы уллу къарнашы, гитче къарнашы Джамбулдан, учхоздан арба да джегеди да, кече эки тулукъ да бар, яныбарда салады да келеди. Кёчюреди да кетеди ары. Ары кёчюрюп кетсе, анда турабыз, анамы уллу къарнашыны юйюню бир джанында. Аны бла анда ишлеген да этебиз. Аны бла мен да ишлейме. Немка къатын бар эди, къарт къатын, тауукъ фермада, аны бла бирге. Аны бла анда джашап, 56-чы джыл эркинлик берилгенинде, анам эки къарнашы, эгечи, эгечини, уллу эгечини юйдегиси, уллу эгечи ёлгенди. Ала беш семья, тогъуз семья болуп, контейнерге салып, хар небизни, пассажирский поезд бла кёчюп келебиз 56-чы джыл. Ол эркинлик берилгенде. Кёчюп келип, анда комендант къол салдырып ийген. Былайгъа бармазгъа деп. Былайгъа келмейбиз. Немеде, Нарсанада вокзалда бир 10 кюн турабыз, талай сабий. Сора вокзалны тамадасы айтады: «Энди сиз да инджилесиз, миллет да инджиледи, бошатыгъыз», — дейди. Кетелле да, анамы эгечини эри, Чотчаланы Магомет, Шаухалны джашы, ол биринчи депутат Верховный Советге ол болгъанды. Аны уа къайры да эркинлиги бар. Аны бла бир автобус тутуп келелле. Первомайскийге чыгъабыз. Первомайскийге чыкъсакъ, Советни аллында автобус тохтайды. Советни, Совет чыгъады, абаза киши. «Сиз аллай бандитле, быллай бандитле, нек келгенсиз, тюшмегиз». Алайда къарачайлыла кёчюп келгенле деп, Шамасуров Осман деп къумукъ киши болгъан Хурзукда. Ол ары кёчгенди артда, биз кетгенден сора. А ол абланы таный. Ол джетип, юсюнде кёлегин джыртып, бир джанына эки чубадан, бир джанына эки чубадан, эки къолуна чубадан алып, ма алай юйюне алып барады. Айланып ол Совет: «Джангыз биринг квартирге иймегиз», — дейди. Аны бла алай тура келебиз, квартирлеге да чыгъабыз. Сентябрь болады. Сентябрь болса, энди аман, бир адамны аты бла миллетге аман айтыргъа болмайды, Байдымат. Тюз айтаса. Сора алайда алай айталла бизге. Энди совхоз гардошун къазады. Биз процентге... Мында не? Учкекен немеде? Немеде, Первомайскийде. Учкекен районда ол? Хо. Энди биз анга джюрюген этерикбиз. Энди ачхагъыз бошалады. Юйюгюз джокъ, ишигиз джокъ. Чыгъыгъыз бизни бла сиз да джыяргъа, дейди. Ала, абазалыла. Уллу да, гитче да гардош джыяргъа, бу неме этген, сабий, уллу къалмай, джыйып, гардош келтирип, алада ол хар ким тургъан юйюнде арбазгъа къотарабыз. Аны бла турабыз да, сора айталла: «Энди ма бусагъат Грузиядан груз таксиле келдикле. Ала бла гардошну Ставропольский крайгъа элтип, челек гардошну челек будайгъа ауушдурабыз. Ызыбызгъа айлансакъ, келе-келе джолда къайтып, тирменде тартдырып, ун этип, къычырын да алып, ачхасын да тёлеп келебиз. Энди сиз да не этериксиз? Сиз къычырын не этериксиз? Тартханлары ючюн къычырны берирсиз», — дейди. Барабыз. Анам бир къарнашы, эгечини киеую, мен да къошулама. Ма алай ауушдуруп келип, юйге Келе-келе тирменде да тартдыкъ. Аны бла къач юйге сууукъ заман болады. Первомайскийни къыйырында сад бар эди. Ол садны юлешелле. Огородла да алабыз. Аны бла Джангы джыл болады. Джангы джыл болса, гюрзюлени кёчюрюрге делегация келеди. Гюрзюлени? Хо, кёчюрюрге былайдан. Къайсы джыл эди ол? Ол 57-чи джыл болады, январь айда. Алагъа тамадалыкъ этиб, Гюрджюланы Тауби, Хамзатны джашы келеди. Келеди да, келсе, Чкалов орамда квартиралады, ол квартирлеге да кирелле. Ол машина алыб келеди Первомайскийге. Бизни кёчюреди. Алай келселе, анамы къарнашлары да, эгечи да, барыбыз да дагъыда айланыб кёчюб келебиз бери. Анамы эки къарнашы, уллу эгечлерини киеую, ала Хурзукга кетелле. Къалгъанла былайда къалабыз. Аны бла 57-чи джылда болады. Миллет да кёчюб келеди. А ол заманда уа шахарда, ол биз бери келген заманда, Байдымат, сатыб аллыкъ ётмек джокъ эди. Аллай бир ачлыкъ бар эди. Ётмек, Аллах, Аллах. Ачлыкъ. 57-чи джыл не? 57-чи джыл, ма, къарачайлыла кёчюб келген заманда. Сора джаз башы болады. Бизге, Къумушда биз джер алабыз. Гардош салабыз. Атамы къарнашыны юйдегиси да алгъа кёчюб келген эле, ала да анда. Аны бла кёчюб келген заманларында ма ол къарачайлыла бары да бачха сабан сюрген элле. Бачха сабан сюрюб, ала кёчюб келгинчинге алгъаракъ келгенле. Гюрзюлюле бла къарачай джашла Кавказ тюкенни аллына чыгъа элле тюйюшюрге. Сора хар ким да орчагъа чабаргъа. Ма алай зорда къыстагъанла. Ма алай кёчюрюб кетиб, гюрзюлюле келиб неме этгенинде уа, аны бла мен да, уллу эгечим да ишлейди. Заводла ачылады. Комбинатха, райпромбыткомбинатха швейныйге киреме. Юретелле тигерге. Аны бла анда ишлеб. Не зат тиге эдигиз? Тиширыу да тикгенме, палтон, эр киши да, не да тикгенбиз. Пошив, индивидуальный. Индивидуальный пошив. Хо, анда. Сора экинчи джылы болады. Гюрзюлюле кёчгенлеринде уа джукъ да къоймай джыйыб кетгенле да. Фермаланы башында шифер, эшик, терезе, трактор, комбайн. Аллах, Аллах, Аллах. Бир джукъ къоймай джыйыб кетгенле. А экинчи, 58-чи джыл Къумуш башы сюрюледи. Гардош салынады, къайдам, таллыкъ, неме. Бары да алай салыныб, алай этилгенден сора чагадан башлай эдик биз совхозгъа джюрюб. Чага бошалыргъа дырын, дырын бошалыргъа чюйюндюр джыйгъан, гардош къазылгъан, ма алай. Сора ол заманда айтыргъа да керек болмаз. Айта бер. Башха миллетле, мол, биз дырыннга джюрюб тебресек, «Земля ваша, выходите», деб къоя эди. «Земля ваша, выходите на работу». Работу. А ол ишге уа, ол джылыуунакъ, 57-чи джылыуунакъ къачда институт ачылгъан эди. Институт да, школла да, богъан да, бары да джюрюй эди. А сора къач болуб, гардош къазылыб тебресе уа, бары да бара эдиле гардошчугълагъа. Сора ол заманда ма бу шестой школа, аны башы интернат эди. Детдом эди. Тюбю... Къайсы школа? Ма, шестой школа. Шестой школа? Хо. Интернат болубму тургъан? Хо, детдом эди башы. Атасызла, анасызла, огъесе ёксюз... Детдом, ёксюз сабийле эди. Экинчи этажы. Неда джарлыланы балалары. А первый этажы типография эди. Да? Андан туралла да, биз келгенден сора ол детдомда школгъа баргъанланы пятый школагъа кёчюрелле. Ол этмеген, школгъа бармагъанланы да башха джерлеге да кёчюрелле. Аны завод этелле. А къаллай завод эди ол? Конденсаторный завод. Конденсатор? Ма ол школ? Типографияны да немени, военкоматны арт джанына кёчюрелле. А пятый школаны интернат этелле, интернатха. Ол элледе школ джокъду да. Ма ол элледе сабий болгъан. Восьмилетка. Бары да ма ол школгъа келе элле. Суббота болса юйлерине алып кете элле, воскресенье ингирде келтире элле. Аны бла ма ол школда ол детдом сабийле окъуп бошагъанчынга ма алай болуп тургъан эди. А детдом сабийле окъуп бошаргъа элледе да школла башландыла. Учителле да, не да болду. Интернат да джабылды. Сен ненча класс бошадынг? Мен Къазахстанда юч класс бошагъанма. Къазахчамы окъуй эдинг, орусча? Огъай, орусча бошагъанма. Орусча? Орусча. Ким эди устазынгы аты, эсингдемиди? Энди устазымы атын... Меникини Валентина Ивановна Логачёва эди. Энди Джамбулдан келип окъута эди. Къазахмы эди? Огъай, орус къызчыкъ. Орус къызчыкъ. Сора школну бошасакъ, первый классны бошайбыз да. Ол заманда школгъа бармагъан сабийле да ишлей элле колхозда. Да, да. Ма школгъа бармагъан заманыбызда ол чаб этген хансланы джыйып келип, чыгъарып бачхадан, ингир болса, хар ким кеслери да кётюрюп, бизге да ма былай кётюртюп алай келе эди. Ишлей эдинг сора сабий заманынгда да. Сора первый классны бошайбыз да, масакъгъа джюрютеди ол учительницабыз бизни. Ол высший сорт будайны масагъын джыя эдик. Былай. Колоскаларын не? Ол комбайнадан тюшген. Сора энди гырджынча... Кёп джыяламы эдигиз андан? Да къайдам, къаллай бир джыя эдик. Сора ол азыкъчыкъ ала барып, гырджын ала бара болур эдик. Къабып бошай болур эдик ол къуру гырджынны. Сора ач болсакъ, ол сютден толгъан будай башланы ууп, биз ашай эдик. Ол учительницабыз да ашай эди. Алай айта эди: «Мен кёргенчинге къапмагъыз, къылы болуп, тамагъыгъызгъа чанчыллыкъ», — деп. Сора барыбызны, ол сабийлени къолларына къарап: «Сен да аша, сен да аша», ма алай. Сора высший сорт будай бошалса, ол тюз къара будайны масагъын: «Сен да бар, мен да бар, джый да юйюнге ал да кел». А ачлыкъдан ёлгенле болгъанламы, сен билип? Мен билип, ма ол колхозда болмагъанды. Энди колхоз, бизге да корейлиле баргъанла кёчюп. Но колхоз бай колхоз эди. Къаллай миллетле бар элле энди анда? Къазахла, къазахладан сора корейле. Корейлиле бар элле. Орусла. Японла бар элле. Японла? Япон эр кишиле. А не ишлей элле ала, японла? Ала къазауатны заманында ол Япониядан пленнге тюшгенле. Аланы башларына бош этген элле. Ала кетерге унамай къалып кетген элле Къазахстанда. Японла не? Тоба, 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 тоба. Къайдам, ол кёчгюнчю миллет, малкъар бар, азербайджан бар, немсала да болур элле. Немсала. Ала да Поволжьядан кёчюрген немсалары. Аланы да 8 джылдан сора башларына бош этген элле, учхозда элле ала. Ала да кетерге унамай къойгъан элле. Белорус бар эди, украинец бар эди. Бизде да алай эди. Барын да башына бош этгенинде, джангыз бири ызына кетмей къалгъан элле. Бизден къалгъан элле ала бары да, биз кёчген заманда. Эсинге бир тюшюр ол кюнню, ол, къайдам, эркинлик чыкъды юйюгюзге барыгъыз деген сагъатда, юйге кетерге. Къарачай миллет не этеди? Той, оюн, къууанч, джылау. А ол кюнню эсинге бир тюшюр. Мени анамы гитче къарнашы да, анамы эгечини эри Магомед Чотчаев Шаухалович. Ала Джамбулда. Гитче къарнашы, эгечини эримиди, ким эди ол? Магомед. Эгечини эри Чотчаланы Магомед, Шаухалны джашы дедим да, биринчи депутат. Ол эгечини эрими болгъанды, анангы? Хау. Ала экиси да. А тётянг аты къалай эди? Не ючюн мен да Чотчаладан къарт анамды. Сани. Сани. Хау. Ол баш эс. Сора? Былайда Мира тёртюнчю юйде тура элле ала. Аны бла радио ол хапарны бергенинде, секирип туруп, ресторанда ашай тургъанла. Не стол, не шиндик къоймай, ол эки адам болгъанны къырып чыкъгъанла. Не болду, не болду дегенлеринде айтханла: «Бюгюн биз элле тенг болдукъ», — деп. Той этгенни не сораса? Аллах, Аллах. Асыры къууаннгандан. Асыры къууаннгандан. А Магомет джарлы уа джашаб, 73-чю джыл 19-чу ноябрда ауушханды. Къайда? Ма мында, шахарда. Мында? А асыралгъаны Хурзукда, Гогуйланы къабырлада асыралгъанды, Шхайтыда. Чотчаладан джашлары бармыды? Огъай, сабийлери джокъ эди. Джокъму эди? Аллах, Аллах. Сабийлери джокъ эди. Аманды ол да. Аллах рахмат этсин. Барын да этсин. Джан бергенлени не этейик? Келесиз, машаллах. Ишлей комбинатда. Энди кесими хапарымы айтайым. Айт. Кесими хапарымда ишлеб, бек аламат ишлегенме. Ненчи класс бошагъанса сен, алгъа айт. 10 класс бошагъанма, тёртюнчюден башлаб вечерний школда бошагъанма. Къайда? Ма мында, шахарда. Шахардан бошагъанса? Кюндюз ишлеб, кече школда. А кюндюз къайда ишлей эдинг? Домбутада комбинатда, райком комбинатда. Уже уллучукъ болуб ишлей эдинг? Ишлеб, анда и вечерний школда. Ту машалла, ту машалла. Айт энди кесингден ма былай сейир хапар. Анда ишлеб, ол сагъатда эм алгъын бизде директор, бизни артель «Эльбрусха» къошалла да, Токов Нурла Ахлауович. Ёлгенди, джандетли болсун. Ол заманда Сахарный диабет не болгъанын билмей эдик. Оказывается, ол Къазауатны аллындан артына дери да айланыб, сахарный диабет. Сора ол ма алай барсакъ ишлерге совхозгъа. Бара эдик, кече да къала эдик. Таллыкъда кече къала эдик, фермада да, ай туруб келе эдик. Сора ма алай эшикни юсюнде фермада джата эди ол. Кече кереклигиз болуб чыгъа тебресегиз, мени уятмай чыкъмагъыз, дей эди. Неге айта эди алай? Ну, миллет кёб эди да, бары да ишлерге бара эди. Не болады, не къалды? Не болады? Сакълыкъгъа. Сакълыкъгъа. Сора ашарыкъ эртденбла уа полягъа элте эдиле. Ол биз ашагъанында ашай эди, эртденбла кетиб тебресе, атха неме, чагаларыбызны, хар небизни аллына алыб, ат аллына. Сора хар бирибизге келиб табакъгъа: «Ашадынгмы? Тойдунгму? Энтда бир кесекчик къаб», — деб, ма алай айлана эди. Аллах игилик берсин. Андан сора мен къайсы джыллада партиягъа да киреме. Партиецмисе? А мен кирмегенме. Кир дегенлеринде да кирмегенме, неге эсе да. Джюрегим алмай эди партияны. Ол сагъатда. Ким эди тамадагъыз, партияны тамадасы ол сагъатда? Ол сагъатда биз районнга относиться эте эдик. Ну, ким эди тамада? Борис Джамашевич Узденов. Уртенов? Узденов. Узденов? Первый, неме, ол эди. А второй секретарь Щербаков эди. Орус киши. Къазауатдан бир къолу да джокъ эди башындан. Ол. Мен анда юч созывда 12 джылны айланнганма член бюро болуб. Ту машалла, ту машалла. Энди ол член бюро болуб айланыб этген заманда базар кюн, неме, приёмныйда къараул бола эдик. Къарачай джашла мени не эртденбла 8-ден кюн ортагъа дери сала элле, не 12-ден 4-ге дери. Ол звонить этген болса. Аны бла ЦК-дан совершенно секретный документле келе эди ол заманда. ЦК-дан? ЦК-дан. Ол секретный документни окъуб, атынгы, тукъумунгу джазыб, не заманда окъугъанынгы, къалай окъуб бошагъанынгы полностью джазгъан эте эдинг. Сора дагъыда ма ол документле ызына ЦК-гъа кете эдиле. Аны бла 65-чи джыл, ол сагъатда уже Боташева Зульфа Сеидовна болады бизни директорубуз да. Немеге, наградагъа представить этелле. Барды награданг, не? Барды. Къалайды аты? Орден «Знак почёта» алама. Къайда, къолунгу былай бир узат, машалла. Алгъышлайма. 65-чи джыл орден «Знак почёта» да берелле. Ту машалла. Анда, андан сора 8 джылны член пленум болуб да ишлей айланама. Ту машалла. Решающим голосом. Обкомда да 4 джылны пленумда решающим голосом да болама. А райпромбыткомбинатда секретарь парторганизация болуп да ишлейме. Ту, машалла. Андан сора айланып, бир кёзюуде организациялада сюдле ачхан элле. Бир 3-4 джылны председатель судья болуп да ишлегенме. Председатель суда? О, организацияда, комбинатда. Охо. А бюгюн, Байдымат, почтагъа барсам, бир-эки кёгюч къалайгъа саллыкъма, къол деп. Мен да алайма, мен да алайма. Ма алай этеме. Мен да этеме алай. Артда «Столетие Владимир Ильич Лениннге» медал да берелле. Ту, машалла. Медалым да бар. Карачаево-Черкесия автономный областха 50 джыл толуп, анда эки соцсоревнованиядан биринчи орун алып, значокларым бар. Ту, машалла. Эм арт наградам — ветеран трудама. Ветеран труда. Бир... Къаллай бир джыл ишлединг? 37 джыл ишлегенме. Ту, машалла. Ой, Аллах. Андан сора эм арт немем — член ревизионной комиссия по Ставропольский крайда 4 джыл айланнганма. Любой организацияны проверить этип чыгъаргъа эркинлигим болуп. Къаллай неме адам болгъанса, уллу адам. Ол уллу адамды, уллу. Аны бла менде, сени сыйынг да тёпемде болсун, бир джашчыкъ да болады, джау балагъа барама. Аны сорайым деп тура эдим. Кимге быллай акъыллы, ариу къыз кимге келин болгъанды? Бир сабий да болады. Анга да 12 джылла джарым бола. Джашап тургъаныбызла. 91-чи джыл. Атасы да, кеси да «Жигулейле» келе тургъан джерде, токъмакъ тюзде. Аллах, Аллах. Тукъум немеден келе тургъанла болуп, эсирип, машина уралла да. Ол кюн оунакъ джашчыкъ да ауушады, 10 кюнден атасы да ауушады. Ой, Аллах, Аллах рахмат этсин, ой, Аллах. Аны бла оруннга да тюшеме. Оруннга да тюшеме, собраниягъа джукъгъа да баралмайма. Аны бла автоматически чыгъарып иелле партиядан. Аллах, Аллах. Джууукъларым, эгечлерим келип, джумушларым этип. Къайсынчы джыл болгъанды эсе? 91 джылда. Та мен мында болгъанма, къалайда, къайсы джерде бола тургъанла? Бирликде, ары бара, бери келе токъмакъ тюзде. Тебердиге баргъан джолда. Аны бла 10 кюнден эр кишим да ауушады. Июлну 24-юнде аны асырайла. 25-инде ол джашны атасы келеди меннге. Бизни «Ниваны» ремонт этерге 5000 керекди, ачха берсин деп. Юйню да сибирип, дагъыда. Сизни адамны неме этип, дагъыда ачха бер дей. А неге айталла? Алайда джау баланы джашлары балта алып чапханла да кишиге. Аны бла къачып кючден къутулгъан. Аны бла ма 33 джыл, 4 джыл. Аланы машинасында адамла сау къалгъанмы элле? Анда шофёр кеси болгъан, сау къалгъан. Ма аны тутдурады делле да, къобуран келди делле, немеге салдыла. Аны тутдуруп не этерик эдим? Кёремисе, башын алгъанды, ачхала берип, сёзден да термеле этип кесин. Джашау алайды бусагъатда. Ма алай, ма джашауум алайды. Къаллай бир игилик, аллай бир къыйынынг барды, миллетни атын айтдырып, бир къара, ол бош зат тюлдю, эгечим. Ма ол сен айтхан затла барысы да миллетни атын айтдырып тургъанса, сен ангылаймыса? Алайда тамада болуп, ары барып, къайдам, бир джерде выступать этип, ол тамадалыкъ, ол барысы да къарачай къыз, къарачай тиширыу деп атын айтдырып тургъанса. 7 ноябрда, 1 майда, Дом Советни аллында, Президиумда. Къайсынчы джыл эди ол? Не? Парадла ол бола элле, къайсы джыл? Джыл къайсы джыл? Айт, айт, айт. Парадны биз встречать этип да тургъанма. А бюгюн а эки таякъгъа таянып. Да Аллахха шукурла, джюрюйсе, ма тёгерегиме чапдынг, ары этдинг, бери этдинг. Ма бюгюн да Аллахха шукур. Ма бу джашаууму да Аллах къызгъанмасын. Амин Аллах, амин Аллах. Ма бу джашаууму да, энди сеннге айтыргъа, пенсиям да игиди, Аллахха шукур. Машаллах, машаллах. Энди пенсиягъа чыкъгъан заманымда бу сабий да былай болуп, капиклиге чыгъып кетгенем. Адамны этген игилигин унутургъа керек тюлдю. Сора эгечим айтады, кеси да ол миллионланы заманлары да болады. Бар да собесге, бусагъатда пенсионный фонд джокъ. Бар да собесге, кесинги трудовоюнгу да, мени трудовоюму да ал да кел, дейди. Барама да, Чуккаева Тамара, орус тиширыу эди, эри къарачай. Эсимдеди, эсимдеди. Боллукъду. Былай узун тиширыу. Узун, ариу тиширыу. Сора ол айтады. Энди ол сагъатда мен чыкъгъан заманда Ельцин 5 джылныкъын алмагъан эди, последний джылныкъын алгъан эди. А последний джылым а былай болуп, почти ишлемеген заманым. Сора айтады Тамара: энди ол 5 джылны, ол джылны отменить этгенле, 5 джылды. Энди райпромбыткомбинатха бар да, дейди. Джангыдан 5 джылны стажынгы ал да, неме, заработкангы ал да кел, дейди да. Заработкамы алама, барама да, главный бухгалтер ауушхан, джандетли болсун, Чочиева Бавлина, джарашдырады да береди 5 джылымы. Келтиреме да береме. Аны бла къошулгъан да этеди. Артда кёп джашасын, иги джашасын Путин. Миллетге да джарайды, къралны да тутады. Миллет ыразыча, Уллу Аллах да болсун анга ыразы. Ол стаждан тышында бир джылгъа алгъын къралны заманында 1% къоша эдиле. Артда ма бу киргенде Путин, 18 джыл трудовой стажымы тышында бар эди. Ол бирер процентни къошханында уа, 18 джылгъа талай пенсиям болуп кетди, Байдымат. Аллахха шукур. Машаллах. Тилек да тилейме. Кърал да джашасын, миллет да джашасын. Энди биз миллет кёрмеген къалмагъан джер джюзюнде. Но биз кёрген затны Уллу Аллах бир миллетге да кёргюзтмесин. Амин, Аллах. Энди ал джыллада къыйналгъан да болдукъ. Но къазакъла да бизни ангылап, биз да аланы ангылап. Халал адам элле. Ма былай къалай эсе, бир да халал адамла элле. Эм алгъа къоркъгъан элле да, адам ашаучула келелле деп къоркъуп, алай эте элле, хо. Аны кёремисе, ол ким айтхан болур, аны ол сёзню ким джайгъан болур? Ол заманда школда окъугъан заманымдан сабийледен почти юч-тёрт сабий къалгъанбыз. Кетип бошагъанла. Аллах, Аллах. А ол колхозгъа уа, Къумджатагъа Хурзукда тыйырлай баргъанлай тюшген элле да. Бирге. Хурзукчула. Хурзукчула. Бирге да ма алай къайтып келген эди. Машаллах. Энди ол заманда юйдеги къурап баргъанладан къалмагъан киши Хурзукда да. Кетип бошагъанла. 65 джыл болады, болады. Не айтайым? Энди бир башынгы аурутдум, Байдымат. Огъай, огъай, сюйюп тынгылайма. Машаллах. Къалай ариу адамса, къалай акъыллы адамса, къалай эсли адамса, къалай ишлеген, ишленнген адамса, машаллах. Юлгюлю. Ну, джазыуунг къыйын болгъанды энди. Ангыладым мен сени. Бусагъатда ким бла тураса? Ким бла, джангыз кесинг? Джашы бар, къатыны бар, юйдегиси бар. Ала болушалла, келипми туралла сени бла? Кесинг къоймай, не? Огъай, огъай. Машаллах. Бу эгечими юйю эди. Эгечинги юйю. Кесими квартирам, двухкомнатный квартира. Къайдады ол? Последний девятиэтажкада, тёртюнчю этажда. Бар квартирам. Анда ким турады? Киши да турмайды, кирит салынып турады. Айда хар неми тёлейме, льготамы алама. Эгечинги юйюнде тураса, эгечинги кёзюнде, тансыкълап. Эгечими юйюнде. Машаллах. Ол суратда кимди? Ол эгечими къайын атасы да, Байкъулланы Шогъайып. Байкъулланы Шогъайып, не? Хау. Машаллах. Аныкъы да. Эгечинги юйдегиси уллумуду? Эгечими юч джашы бар эди да, экиси ёлгенди, ортанчы да. Уллу джашы аскерден, Заур, облучениясы болуп келип ауушду. Аллах, Аллах, Аллах. Гитче джашы бла ма бусагъатда сау джашы, ала экиси. Гитче джашын школдан сора аскерге алалла да. Ортанчы джашы ма былайда физматда окъуй эди, экинчи курсунда. Кишиге да джукъ да айтмай, военкоматха барып, неме этип айтып, гитче къарнашы бла бирге аскерге кетип къалгъан эди, Смоленскийге. Анга сакъ болурча. Аны бла бирге. 83-чю джыл ноябрда кетелле. Ноябрь, 83-чю джыл, 4-чю джыл, 5-чи джыл ноябрда 2 джыл служить этип келелле. Алагъа да, ол заманда тири эм, Байдымат. Алагъа да эки кере баргъан эм аскерге, Смоленскийге. Аскерге кёре, эгечден туугъанлагъа, машалла. Къалай халал, джумушакъ джюрегинг. Къууаннган болур элле, анабызны эгечи келген деп. Къууаннганны къой, эсингден айланаса. Не алып баргъан эдинг джашлагъа, солдатлагъа? Джашлагъа къакъ эт, неме тапханымы джыйып баргъан. О, машалла. Алай этем, алай джашау. Машалла. Я Аллах, айтама да, ала да сени юйдегингди. Юйдегингни къууан, джанчыгъым. Аллах саулукъ берсин санга. Бек джаратдым ушакъ этгенинги. Къайда ол джумушакъ пряникни эки джарты эт да, бирин сен, бирин мен бир къабайыкъ да, мен къачайым. Эки джарты этчи кесинг къолунг бла. Бисмилля, эт, сен эт да, мен къабарма. Огъай, сен эт, мен сен этсенг сюеме. Ма. Бисмилля. Бисмилля. Сен да, огъай, экибиз бирге. Кел, къабайыкъ да муну аны бла. Кел бирге. О, къатчыгъынга барма, сен къаба тур. Мен барайым. Огъай, огъай, къатчыгъынгда мен да кёрюнюрме да. Аллай татлы алып келгенсе, джашауунг да татлы болсун. Менми келтиргенме? Сенде тура эди да тепсиде. О. Наградаланы кёргюзтюп къояйыммы? Кёргюзт. Тохта, ашап бошайыкъ да. Огъай. Кёргюзт бери. Былайда кёргюзтюрме, келтир. Не кёргюзтмейсе, ансы алдап кесине махтаула санат демесинле. Хо. Уу, редикюльчик. Кел былай, редикюльчигинг да. Орда, къарагъыз, менде бар эди былай редикюлюм. Сумка, алгъыннгы сумкала. Бизни джаш заманыбызны сумкалары. Алай бош тутаб депми тураса, мен затымы? Да къарачы, менде ол болгъан атылыб турады. Охо, мына бир-бир къарайым, тохта. 50 лет неге эсе да. Тохта, былай салыб барайым. Охо, ма бу багъалы орден. Орден, знак почёта. Знак почёта. Бу Ленин. Ленин. Аттябыз, биринчи аттябыз. Бу? 50-летие. Озо немемиз. Не? Къалай? Подойдёт? Подойдёт. Тохта, тохта. Бу не затды? О, бу да бир багъалы затды, бир къарагъыз. Не затды бу? 22-й, 72-й деб. Соцсоревнование, значок немеси да. Соцсоревнованияда победить этген болур эдинг. Аны ючюн бергенле. Машаллах, машаллах. Ну, ма былай сагъатлай. Сенмисе ол? Не? Сенмисе ол, ариу? Хо. Ах, ах, ах. Бир ариулукъ бар, бир къарагъыз. Мени да бар эди аллай причёскам. Энтда ненг бар эди, кёргюз бери. Орденская книжка. О, ма главный буду. Орден. Тохта, тохта. Книжка. Суратчыгъынг бармыды мында уа? Только тукъумунгмуду? Огъай, сурат болмаз. Гатаева. Атым, тукъумум бола. Орден книжкасы. Машаллах, эгечибизге ишлеген. Сатлай, сатлай. Ма бу не затды? Ветеран труда. Тёрт санын тюйюп. Къарагъыз. Ветеран труда. Мен алмай къойгъанма ветеранскийими. Неге? Да къайдам, ол бапахала ансамбль бла къатышып, неге керекди деп. А энди ала уа керек кёре. Ала керек. Энди мен льгота дорожныйны ветеран труда бла алама. Реабилитационный бла аны ортасында 10 тюмен разница бар. Да ол да иги, 10 тюмен да, 10 тюмен, 10 тюменнге тёрт гыржын алырса. Шей ючюн, бу ол немеге берген, не затды бу? А бу чыкъмайды да. Ну, былай кёргюзейим да къояйым, тохта. Ма. Бу кёчюп келип, тюзлюкдю, терс кёчюргенле деп медалла бердиле да, 65-чи жылда. Муну башы къайдады? Ма, кесим кесим жабама. Бу олду. Энтда бармыды саугъаларынг? Тохта, бир къарайым. Саугъаларым болмаз энди. Бугъундуруп тура болмаса, главный нелеринге, орденлеринге. Просто сурат, картларынга къарарым келеди. Хе, жугъунга къарап тюмер ал. Энди жукъ жокъду. Ма, эм бек сурат ма буду. Кимлени бу? Бу Гюржюланы Таубийни, Таубий барды. И Шахман барды. Къазауатда ёлген Шахман. Ала кимлелле, сеннге ким болалла? Ала къарнашдан туугъанла, мен анам эгечден туугъанла. Ала эгечден туугъанла, мен анам къарнашдан туугъан. Гогийладан да, Гюржюладан да. Была уа кимле? Бу да аланы. А бу тиширыу кимди? Тиширыу. Сен болмуйса? Огъай. Бу Таубийни къатыныды. Нозула, бу да Таубий болу. Ма бу сен. Къайсысы? Къайсыма, къайдам? Кёрмейме. Эм ариучукъ. Ма сол джанында высокая, олду. Ишлеген къыз. Къарагъыз, чаччыкълары да ариучукъ таралып. Бу кимди? Муну таныгъанча этеме. Сыфатындан. Бу Нузулады. Эр киши суратды. Таубийни уллу джашы Магометди. Бу Москвада доклад эте тургъан. Ким тукъуму? Чоча? Курджиев. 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 Магомет. Ма бу Магомет. Таубиевич. Машаллах. А ма была? Была Таубийни юйдегиси да барды была. Курджиев. Курджиев Таубий сеннге кимди? Айтдым да, энтда бир кере. Двоюродный. Ол къарнашдан туугъан, мен анам эгечден, двоюродныйле биз. Охо, Волга машиналары, ол сагъатда министрле джюрюген машинада. Кимлесиз былайда? Алайда, къайдам, къайсыла барбыз? 65-чи джыл. Домбайда тюшген болурбуз. Мында Таубий болу. Бу да олду. Къайда былайда? Тохта. Ма бу кичичикле кимлелле? Была 57-да, 58-да субботник эте тургъаныбыз, тюшгенбиз картха, эски комбинатны арбазында. Бу не затды? Сен? Бу менме. Тюбюнде джазылыбды. Газетден сурат алгъанла. Къарагъыз. Газетден алгъанла. Къаллай ариучукъ болгъанды эгечибиз. Ах, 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 ах. Келечиле къоймай болур элле. Сайлап, сайлап, сайлап. Къарагъыз. Причёскабыз, бирча причёскаларыбыз. Ол сагъатда мен да алай кием. Бу да сенмисе? Ол да менме. Ол джангы цех. Бу ариулукъгъа бир къарагъыз. Бу ариулукъгъа бир къарагъыз. Газетге алгъан элле, газетден. Бу да ма немеде, тикген машина бла. Тикгич бла дейме, тикгич деп къояма. Энди ол да бар. Ма бу эрттеги карт. Тохта. Бу мени атам, анамдыла. Манга бир къарайыкъ. Алла, къачынчы, ой, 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 ой. Ол сагъатда тюшген карт. Шо бир къарагъыз, джамагъат. Бу мени атам, бу атам да эки къарнашдан туугъан, бу анам, бири Нарзият, бири Нурсият, бу Хауа, Къумушда. Кюмюш къуралгъан. Ма бу суратмыды ол да? Ол да, ол да. Бу уллуракъ, игирек кёрюнеди. Была бирчалалла. Ма быланы сен кесинг джый. Джыярма. Ама быланы кёргюзмегенбиз да. Бу патия, бу патия Шыдакова или нет? О, алалла. Ол Москвагъа баргъан делегацияда. Ала. Къайын къызым. Къайын къызым, о. О. Была уа? Былайда сенмисе ол шляпасы бла? Огъай, мен тюлме. Къайдам, къайсыла келин барды. Иги кёрмейме, неме. Ну, былайда иги да кёрюнмейди. Сау бол, я Аллах. Энди айтама да, не дейсе? Кесим этгенде бир аз-бир айтып къояйыммы? Айтыргъа керексе, къоюп да тюл, энтда, энтда айтырыкъса. Мен да тынгылап. Кесинг азбарчыса. Мен къалай унутуп къояйым 43-чю джыл ноябрь айны 2-син, къачхы кюнде къыш боран келип, алып кетди мени насыбымы, ёмюрлюкге ёксюз этип. Менича ёксюзле бир кёп болгъанды Къазахстанны эллеринде. Менича ёксюзле ата-ана, эгеч-къарнашны тапмайдыла къабырларын. Аланы къабырларына сын ташлары джокъду, тукъум ат джазылмай къалгъанда. Мен джыламайын къалай этейим? Айып этмегиз, джамагъат, меннге. Мени атамы, анамы, гитче къарнашчыгъымы ахыр кюнлери къазакъ юйюню арбазымдан чыкъгъанды. Кёкде учуп, неме, къышны кюнюнде эртденбла эртде туруп, эшик аллына чыгъып, тереклени юсюнде къырауну кёрсем, Къазахстанда саман юйюбюзню къабыргъаларында къырау кёзюме кёрюнюп джылайма. Кём-кёк чокъракъ суула сауут джууп суу тёксем, Къазахстанда Илипинден челекла алып келген топуракъ сууум кёзюме кёрюнюп джылайма. Кёкде учуп айланнган мёлекле джыйылып, маулут этип, тилек тилеп, къарачай-малкъар миллетге тилек тилейле Уллу Аллахны аллында. Кёкде учуп айланнган мёлеклени тилеклерин къабыл этип, Уллу Аллах къарачай-малкъар миллетни ата джуртларына къайтаргъанда. Тёбентин ургъан сууукъ аязчыкъ ол мени бетиме сылайды. Къобан сууну шоркъулдап келген тауушун эшитсем, Къазахстанда ёлгенле эсиме тюшюп джылайма. Джайны исси кюнюнде мен джалан аякъ этип, Къобан сууну джагъасында джюрюйме. Къобан сууну шоркъулдап келген тауушун эшитсем, Къазахстанда ёлгенле эсиме тюшюп, Къобан сууну толкъунларын къучакълап джылайма. Башынгы да аурутдум, элле. Мен назмучума деп тура эдим да, мен тюлме назмучу, сенсе назмучу. Бармыла энтда назмуларынг? Айтырса башха кюнню. Энди кеч да болду. Энтда келирме да. Келирмеми? Келликсе. Чакъыр энтда, келбайдыма де. Айтмайса да. Айт. Бир-бирибизден Аллах айырмасын. Амин, Аллах, сау бол. Ма бюгюн кюнде да къарачай миллетни джашауунда, Уллу Аллахым, сен къызгъанма. Мен ма былай чыгъып, кече джата тебресем, ма балконнга чыгъып, тилек тилейме. Уллу Аллахым, барса бирсе, атам джокъду, анам джокъду. Сени аллынгда тилекчиме. Джер джюзюнде джашагъан миллетлеге да бир тынгылы, тынчлыкълы джашау сен бер. Къралыма сен тынчлыкълы джашау бер. Миллетледен миллетими, Уллу Аллахым, сен баш эт. Кърал тамадалада кърал тамадаларыбызны сен баш эт, деп тилейме. Эм артында уа: къалай ариу танг атып келеди, кёкде булутла болмайын. Тау артындан чыгъып келген кюн узакъ, узун ёмюрню джылытсын къарачай-малкъар миллетиме. Къалай ариу танг атып келеди, кёкде булутла болмайын. Джер джюзюнде джашагъан миллетлени барын да джылытсын. Къалай ариу, кёкде булутла болмайын, къалай ариу танг атып келеди. Тау артындан чыкъгъан кюн узакъ, узун ёмюрню джылытсын къралымда, джер джюзюнде адамланы. Къалай ариу танг атып келеди, кёкде булутла болмайын. Тау артындан чыгъып келген кюнню таякълары чырмау болсун джолларына, кир иннетлери бла юйлеринден чыкъгъаннга. Ой, амин. Амин, Аллах. Сау бол. Сау бол.